Nthambi zoona chitetezo mdziko lino la Malawi za Malawi Police Service komanso Malawi Defence Force atulutsa chikalata chimene chikudzudzula mchitidwe wa anthu ena andale, omenyera maufulu komanso ife nzika omagwiritsa ntchito misonkhano komanso masamba a mchezo kumalankhula zinthu zimene zili ndi kuthekera koyambitsa ziwawa kapena nkhanza kuno ku Malawi. Ndiye akunena kuti ayi, iwo ngati nthambi zoona chitetezo ali ndi udindo oonetsetsa kuti Amalawi akukhala moyo komanso akugwira ntchito zawo mwamtendere mosaopa kuti ayi, wina wake ayambitsa zipolowe kapena kuti ayambitsa nkhanza za ndale. Nde afuna kuwachenjeza Amalawi kuti aliyense amene apezeke kuti ndithu akulankhula zinthu kapena kupanga zinthu zimene zili ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo kuno ku Malawi kapena kuyambitsa zipolowe za ndale, ameneyotu ndithu adzathana naye malingana ndi malamulo a dziko lino la Malawi. Chaka chimenechi asanena ndithu ndi commander wamkulu wa Malawi Defence Force, amene ndithu ndi a General Paul Valentino Phiri, komanso mayi Merlyne Yolamu, amene ndithu ndi Inspector General wa Malawi Police Service. Te mutiuza in the comment section below kuti kodi chikalata chimenechi muchiona bwanji, kapena kuti chenjezo limeneli inuyo ngati Amalawi mukuliona bwanji? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box.